Berbagai kerjasama dijajaki Badan Otorita IKN Nusantara untuk mewujudkan pembangunan ideal di Ibu Kota Nusantara di Kalimantan Timur, termasuk bekerjasama dengan Badan PBB yakni United Nations Development Program atau UNDP, dilansir dari Kompas.com. MOU tersebut menjadi landasan untuk inisiatif bersama dalam berbagai upaya mewujudkan 8 prinsip pembangunan IKN, mulai dari membangun sesuai dengan alam, mencerminkan persatuan dalam keberagaman, juga terhubung, aktif, dan dapat diakses. Selanjutnya, memungkinkan rendah emisi karbon, menjadi sirkular dan tangguh, mempromosikan keselamatan dan aksesibilitas, memastikan keamanan dan efisiensi melalui teknologi, serta meningkatkan peluang ekonomi untuk semua. Berdasarkan MOU yang telah ditandatangani oleh Kepala OIKN Bambang Susantono dan Direktur UNDP untuk Asia Pasifik Kani Wignaraja, kedepannya OIKN dan UNDP akan mendorong praktik pembangunan inklusif, adil, produktif, dan berkelanjutan. Kerjasama ini akan diwujudkan melalui kontribusi wawasan yang berkaitan dengan pembangunan inklusif terkait rencana, program, publikasi, pelatihan bersama, konferensi dan berbagai upaya lain untuk pembangunan kota berkelanjutan di IKN Nusantara, di samping itu, kerjasama ini akan membantu pemerintah Indonesia dalam menetapkan Nusantara sebagai simbol identitas nasional menuju visi Indonesia 2045. Sebelumnya, Menteri Pertanahan, Infrastruktur dan Transportasi Republik Korea Won Hee-ryong bilang, pemerintah Korea bersedia untuk berkolaborasi dan bekerja sama dengan OIKN dalam mewujudkan Nusantara sebagai kota yang cerdas dan memiliki teknologi yang canggih. Kata Won, pihaknya akan menyusun langkah-langkah konkret agar kolaborasi dengan OIKN dapat segera terwujud. Sebelumnya, Menteri PUPR Basuki Hadimulyono mengunjungi 4 kota di Korea Selatan pada tahun lalu, sebagai contoh pengembangan IKN. Tinjauan tersebut karena keempat kota yang dimaksud mengimplementasikan prinsip kota baru, kota hijau, green city, hingga kota cerdas, smart city. Adapun 4 kota yang dikunjungi Basuki meliputi kota Sejong, Busan, Songsan, dan Songdo.